Oye, Javi, di casa. Casa. Mañana te casas. Ay, a ver, tú di escalera. Escalera. Tu mamá es calavera. Ah, sí, entonces tú di avión. Avión. Ahí va tu tío el pelón. A ver, tú di ardilla. ¿Ardilla? La que te pega con la rodilla. ¡Ay! Ya no vuelvo a jugar a esto.